Maître de son destin, maître de ton destin, cher Togo, mon cher pays, te voilà libre enfin. Au nom du peuple togolais, je proclame solennellement l'indépendance du Togo, notre patrie. Que le Togo brille parmi les nations. Que le Seigneur bénisse notre patrie. Que le Togo brille parmi les nations. Oh Dieu, guéris notre terre. Que ton amour sur le Togo éclaire. Dans la paix et l'unité qui de nous met la prospérité. Amen. Oh Dieu, guéris notre terre. Que ton amour sur le Togo éclaire. Dans la paix et l'unité qui de nous met la prospérité. Amen. Dans la paix et l'unité qui de nous met la prospérité. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse notre patrie. Que le Togo brille parmi les nations. Que le Seigneur bénisse notre patrie. Que le Togo brille parmi les nations. Maître de son destin, maître de ton destin, cher Togo, mon cher pays, te voilà libre enfin. Au nom du peuple togolais, je proclame solennellement l'indépendance du Que le Togo, Seigneur notre bénisse patrie. notre patrie. Que le Togo brille parmi les nations. Que le Seigneur bénisse notre patrie. Que le Togo brille parmi les nations. Togo brille parmi les nations. Maître de son destin, maître de... Come on, praise him in the house. Praise him in the house. I feel like woman. Eh, eh, eh. Ma, ma, ma. Say. Eh, I'm saying. Now we are going to praise God. See, share the link to 5 people, 10 people, fresh fire. I'm going to TikTok. Share the link to 5 people, 10 people, 50 people as a maximum. Tapi sa fi kolo Facebook ya partager na mede. Fi fi ken bon ton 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 ton. We ya kafuma we ya. With hand of our applaud, shall we receive Minister Eno Horn of Praise. Voici Kwena Yesu. Voici Kwena Yesu, le dauphin sa te fait dans le gavo pour y aller. Praise the Lord. Praise the Lord. Bubu na oda, Yesu ye bubu na oda. Bubu na oda, Yesu ye bubu na oda. Bubu na wo, Bubu na oda, Yesu ye bubu na oda, bubu bubu na wo. Bubu na oda, Hey, bubu na oda, bubu na oda. Bubu na oda, bubu na oda. Yesu tu abala. Wetu abala tontinge, wena mesi Hey, bubu na oda, Yesu ye bubu. Yesu tu abala. Hey. Wetu abala tontinge, When I can see, hey, bubu na oda. Yosua gblɔ na Israelviwo be, Woadzi ha na mía Mawu la, aƒo xlã du la zi adre ko gli la aɖu. Yosua gblɔ na Israelviwo be, Woadzi ha na mía Mawu la, aƒo xlã du la zi adre ko gli la aɖu. Yosua gblɔ be, Yosua gblɔ na Israelviwo be, Woadzi ha na mía Mawu la, woaƒo xlã du la zi adre ko gli la aɖu. Yosua gblɔ bena, Yosua gblɔ na Israelviwo be, Woadzi ha na mía Mawu la, woaƒo xlã du la zi adre ko gli la aɖu. Dzi ha tso aseye na Mawu atigabe. Amu, amu, Yeriko ƒe gliwo amu. Dzi ha tso aseye na Mawu nakafui ɖa. Amu, amu, Yeriko ƒe gliwo amu. Yosua gblɔ be, Yosua egblɔ gblɔ na be, Israelviwo egblɔ be, be, Woadzi ha na mía Mawu la, woaƒo xlã du la zi adre ko gli la aɖu. Yosua gblɔ bena, Yosua egblɔ gblɔ na bena, Israelviwo be, Woadzi ha na mía Mawu la, woaƒo xlã du la zi adre ko gli la aɖu. Ne míedzo kaka wo me, ne míege ɖe tetekpɔwo me, agakpe kae, agakpe kae, agakpe kae wova kana wova. O, ne míedzo kaka wo me, ne míege ɖe tetekpɔwo, agakpe kae, Agakpe kae, agakpe, agakpe kae, agakpe kae wova kana wova. Agakpe, Agakpe kae, hey. agakpe kae, agakpe kae wova kana wova. Agakpe ɖe sia ɖe eye wonɔ te abe gli le Togo ɖeka ŋutɔ meli eye Mawu mate ŋu agbã o. Kaya ne dem lo. Hey. Oh, kaya ne dem de. Hey, kaya ne dem lo. Oh, kaya ne dem lo. Hey, kaya ne dem lo. Hey, kaya ne dem lo. Everyone say kaya ne dem lo. Everyone say kaya ne dem lo. Kaya ne dem lo. Hey, kaya ne dem lo. Mais je t'en prie pour le Mais yo Yehowa. Madame kere t'en prie pour le Mais yo Yehowa. Yehowa est ton âme. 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 Ah, alors. Ifalabaragadosia, Efaladosha dabadaba, Rakadosia, Ifalabaragado, Satalia, Kabarante, Ifalabaro, Sekepalia. Ah, well, yes, well, yes, Yesu gale na le wake. Dame sulo, dame sulo. Seigneur, nous te disons merci pour ce soir car tu es fidèle et tu es digne. Le Seigneur s'est déjà levé et ses ennemis ont dispersé. L'Éternel s'est déjà levé et ses ennemis ont dispersé. Maou titré, il peut foutre au Maou titré, il peut foutre au Yesu titré, il peut foutre au Maou, Maou titré, Maou, Maou titré, Mebe Maou titré, il peut foutre au Maou titré, il peut foutre au Maou titré, il peut foutre au Oh Maou, oh Maou, et titre nami. le roi de gloire fasse son entrée. C'est qui le roi de gloire? C'est l'Éternel des armées. L'Éternel, le combattant, notre combattant, il s'est levé. C'est lui qui est assis dans les cieux, il a les pieds sur la terre. Seigneur, nous demandons que tu sois levé, que tu montres ta seigneurie. Let your kingdom come down. Let us see your will on this earth, Jesus. In this land, in this nation, we want to see your land, Jesus. Oh Lord, my God, arise. Edokekeli, abawuene, etokanyenye, lwacho. Eye, oto, usemlaliji. Yesu dokekeli, abawuene, yewotokanyenye lwacho. Eye, oto, Je veux te dire que je t'aime, mon Jésus, mon sauveur, par ton amour suprême. Ah, ah, c'est pour mon salut, chantons ensemble. Ah, je veux te louer, De tout mon cœur t'adorer. C'est C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je veux te dire que je t'aime. Dis-le. Mon Seigneur, mon Jésus, dans ton amour suprême. Est-ce que les Togolais peuvent chanter ça à leur sauveur? On a dit Ayana Mekedewa. Avec une tchatchi, Je veux te louer. Devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, je donne gloire. Je la remets. Gloire à l'agneau. Let your spirit sing it. Gloire, gloire. We give you all the glory, Lord. Gloire. Father, we give you all the glory. We worship your supremacy, Lord. Thank you for your praises. Thank you for your sweet praises, Lord. Oh, we give you all the glory. We bless you for the life of our nation, Lord. We give you all the glory. All the glory that is due unto you alone. We give it all to you, Lord. Where shall we be? Who will I be? Who will this nation be? If not because of you. We give you all the glory. In that atmosphere, le gbɔgbɔ ɖeka me fifi la. Zã ya me mi ke míado gbe ɖa sugbɔ. Eze nyi be zã kpɔtɛa. Eye míatɔ ɖeka ɖe yi ke Mawu yra le du ya me. Eyi ke ŋuyɔea, miyi egbɔa be o vinye. Ne nye Togotɔ ya la, ŋsɔ gbe ɖe ŋuti. Eye vision gã ke le asiwò ya dzɔ dzi nam. Ta mava eye mía katã míado gbe ɖa ɖe míaƒe dukɔa ta. Le zã ya me, kpe ɖe ŋutinye kpakple asikpe ƒoƒo le axɔwo me. Le xɔa me tsã le afi sia afi ko le. Ƒo asikpe na Kristo. Ne míaxɔ míatɔ bubutɔ Apostol Tenge Boniface. Mawu ne yra wò. Hallelujah. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Wo ke le aƒe me le gaƒoƒo ya me xɔse bena enye bena ɖe le dzɔdzɔm le Togo du ya me. Ta míebia tso gbɔ be ele be nanɔ ezã dzi kpakple mí bena nu yi ke gbe míeto le zã ya me la míate ŋu wɔe wòadze go. Ɖo mo vevie be míado gbe ɖa. Gbedodoɖa gbãtɔ nyea gbã Mawu ne yra gbadagba yiwo katã le xɔa me le teƒe ya. Elabena ami sisi akpe aleke gbegbe be nɔvi míaxlẽ naɖe le Salomo ta lɔfa ɖeka blave vɔ ɖeke. Ebe mewu nye mowo dzi le toawo ŋuti. Afi ka xɔname atso ava na ma? Eye eɖo eŋuti gblɔ be xɔname atso Jehova, dziƒo kple anyigba wɔla.